ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti makalawas a serye tayo, anapaulwan, maudi nga angas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sigaro pat kwarta. Ingatom ti imam, no di mo kayat atumayab ti bangabangam. Sino nga taday ta managdagdagas? Apay nga ingatok ti imak kano. Ang kasla ti gayam ko ani Ramon. Ingatom ti imam kunak. Imay kakadi ditoy. Gapo iti gunggunaan na ipatong iti ulumi. Anya ka di ti basol ko. Tapay nga ingatok ti imak gayam. Saan kan nga gindidiam mo? Amok ada ita ti gagaram. Mapanak di ta kabalbalayan gayam. Inak ibunan nag ti sasaw ni Apo. Adda ka nung amin basit a kapilya dita. Agpaiso ka di ti bagbagam. Anya ti pamanagnag mo. Adi ta kabalbalayan ti papanam. Awisan ka. Tao may kamat dumnag. Makitam dahito yung Biblia. Dahito lang ti igam ko apamanagnag gayam. Palubusan nak. Tagpatuloy hak di ta kabalbalayan. Agpaisunsamat ti sasawan day ataw. Inakto kita ti ibagbaga na akapilya. Ngam sa anak ngagpadlaw. Amangan no palabog daytoy. Pumanawak dito yan. Ningataramon dayjay. Nakaaramot siguro ti kabalyok. Inakalanan. Tarugyak man ang tagdalyasat. Asidag siguro dito'y ti kabalbalayan. Agtala ka kabalyo. Sakayan ka. Tamapantan iti turungan ta. Nakapanawan ti tao amang paltog kumakanyak. Naimbaglangan ta dinak pinaltugan. Agyamanak iti Diyos. Tainlisinak iti ima dayjay atulisan. Anya ti kunam. Nagpakada ti anak ta, amapan iti nasulinak a lugar. Wen kano nga rod lakay. Ijay kano ti kayat na apapanaan. Ay, katno awan ti kalsada ijay. Nagadayupay. Adda kano mat aramaten na kabalyo. Pasaray aginanada iti kabalyo na. Ay, himbag no di makasalaw iti managdakdakas. Ay, sapay tasaan. Ay, saan mo't siguro abay-bayan ti Apo. Ay, unmat kit di Ay, nakaluto ka kaday na. Ay, mabisi na kon. Itay pay. Enak nga ron aggaw tamangantan. Ay, panangan matlaangan. Ay, nabanog, kan mabisinak paikit din. Imbaglakit din, tanakaluto adagos tinasingpat nga asawa. Di nakman pasablugan. Nana, panawan kayo pa'y ha? Mapana kung iti pagadalan. Awan ka di ti damag mo. Doan-dan natiliw da ka iti kakadwa ni Ramon, basang. Awan pa'y mat, Nana. Damag ko, kat madama ka no ti manhan. Ay na, anya nga tan. Tiyak pa yan makapangpangan kan makaturturog. Nana, pagkalmaan niyo kumala ang terik na nyo. Amangan no, sakit kayo. Apay ngay. Apay akas niya itinapasama kiti Apo. Kailiw ko na yan ti Apo ko. Awan pa'y lati maaramidan tayo ita, Nana. Mangnamnama tayo laangan nga iti may sangaan daw. Agpakita ni Ramon. Sapay ko mga rod, tadumtang day tangal daw, basang. Nana. O sige, panawan kayo pa'y ha. Sangputan kayo tumanan inton aldaw. Oh, Ramon, apay asaan ang mailadawan day tarupam? Anya ka dito pang panunutom? Kan kasangsangpot mo ka di? Nagpagnapag na aklaan.
Madlaw nga dapa kariribukam. Mabalin amamuan. Awan mat kit di. Pampanunutak lang ti kasasaad tayo ditoy. Saan tayo na makasalog ije patad? Mabalin tayo latta ti sumalog. Basta saan ka ngagpadlaw. Agmas ka. Wan mat kit di Ngem. Narigat tadamangan anop kada tayo. Saan mo nga ipalubos nga ano panda ka? Datayo akit di ti mga nup kadakwada. No adda makitak a pulis. Ha? Paltugak adagos. Anya? Ad-ada manayunan ti basol mo. No kasta ti aramidam. Nay, anya ka diti pakariribukam. Sumagmamanungal dawen anapan ti anak ta iti nasulinak a lugar. Ay, kumusta nga tamot ijayon? Saan ka kadi nga aglidliday? Inanusam ana isina kadata ti anak ta. Itilas out ti 8 atawan. Sagpaminsan pa'y nga agawid ide. Itapay tal daw laang tinaglabas. Ay, diferensya iti adda ijay seminary. Awan ti dakis ataw ijay. Hingam hitinapanan na ita. Ay, di taamaw ti kasasaad na. Sa bagay, ngamsaan ka kading agdandanag. Awan maitulong ti panagdandanag mo. Ay, saan ko nga ron maikat ti panagdanag ko? Nangruna kat awan apulos ti amam mo na ijay. Addan to maamam mo na ijay. Dumlawak man kini Ramon. Kaslad da pakariribukan na launay. Pasarayag senay. Enton kuan, tumakder sa agtugaw. Di na magkuitayan, boss. Kuna na ang masikuran ka no, ta saan tayo ang makasalog iti patad. Day takadilang. Anya ko mano saan tayo makasalog. Agbiag tayo latamot dito kabambantayan. Di nan sa amo ti agbiag dito kabambantayan. Kaya't nan sa ti agseba ijay patad. Awisan nyo kit di. Taing kayo manen mangagab iti partyan tayo. Ay sus, delikado boss. Napudot pa ilang tilintag kada tayo. Madama ka no ti manhanda kada tayo. Oh, sinalbag dagitapan nakabagitilintag. Kasano kumamakasangat da dito'y kabambantayan. Kaya't nagdadakal matiboksit da, ha? Di dalakit di maanusan ti sumangat dito oy, boss. Adayo tayo iti patad. Nasa magpay ti kabakiran. Kakatwa, agsagana kayo. Tayin tayo manan agagab iti partyan tayo. Boss, saan ka di adelikado? Ita, mampay, John? Apay, pimintas ka ka din. Takas lang mabuting kamatan. Ni boss mo, anya pimintas. Nataar ko naman. May mayat adanggan. Nataer, no naalibtak. Ngam no mabuteng. Nataer, kunam kadipay. Napintas tanalapit. Kunak lang matdayjay. Sikamot, boss. Iti anyaman ng oras. Nakasagana. Awan ti kabutang ko. Kasta tinataer. At damat armas tayo. Apang laban tayo kadagiti kabusor. Kanadasaka tayo at umaray. Sa bagay matkiti, boss. Oh, Ramon. Agsagana ka. Tadapag na tayo. Agpambarak. Tayo naksi iman tipadi. Anapan ije kabalbalayan. Uy, Ramon. Di na ka dinangag, Paya di ka sumungbag. Ha? Adda ka di imbagam. Nasakit nga min tilapayag ko. Tada simrek itay. Kan nasakit pa iti ulo kan tiyan ko. Agkakapsutak. Oh, Ramon. Apay ang nakatugaw ka pa'y laing dita. Sumalog tayon. Tayin tayo agagab iti partyan tayo.
Kuha, boss. Sa anak pa lang ang makaumay ita. Madmadi nga mintiriknak. Inton maminsan lang ti isusurot ko. Ang mga no si kamot agbalin abalasang tayo dito ay. Ala, agbati ka nga rod. Pasensya pa lang, boss. Madia talaga ti pagbagik. Ha! Kapoy ka. Namuam lang awanted ka. Nga magsakit kan. Ha! Kapoy ka talaga! Simmalugan dagiti kakadwak. Mapanak iti kabalbalayan. Tasapulak ti ibagbaga ti padi akapilya. Alag ti paltog ko. Kan agmaskaraak. Tapno awan makailasin kanyak. Ngem no madlaw ko. At igunggunaan nakatuon iti ulok ti almanin dayjay aganggan na et. Kudasekon. Mapanakon iti ibagbaga na akabalbalayan. Itamampay ang nakalukat ti gate ti rancho. Kan awampay makita gwardya. Nagasat tayo no awan ti gwardyang, boss. Nawaya tayo asumrag kan rumwar. Wana, Anya, sumrag tayo ka din. intayon. Kakaiso ng awan ti agbampantay. Amang ano nakaturog da. Swerte tayo kakatwa. Huwag nagpiso, boss. Agawaan tayo. Sumrag tayon. Ha? Ha? Boss! Bigla nag-recap tigit. Apaman anak astrak tayo. Abayan. Adumat ang terumkwas ang nagtagi armas. Ay, sus! Ha? Delikado tayo kakatwa. Ay, sus! Awang kantik na itidakas kada kayo. Nakapatulong na kiti paltugpi kada kayo. Ay, sus. Ay, boss, kasano da ito yun? Ipabayo na kiti armasyo. Pan nakabagi kami tilintag. Kwa. Apo pulis. Pagsasaritaan tayo daytoy. Mano ka di agatad ti kayat yo. Paiso da ito, apo pulis. Nalakalang ang pagsasaritaan da ito. Ipabayo kiti ti armasyo. Ket di ka agtignay itidakas. Tapno awan ti mapasamak arangan. Boss, kasanon! Nangango ka di, tindamag iti radyo basang. Ada kita iti banyo, nana. Anya ka di ti damag? Natilew ka no ba, dagiti managdakdakas. Ha? Karaman ka din ni Ramon? Saan akaraman tinagan na iti imbagada, basang? Sa bali nga taagrupo, tinakikapangan na. Tinasayaat. Mapantanto ijay presinto, nana. Kitaan-tahan no karaman ni Ramon. Ay, alaman nga ron, basang. Kaduan na kamapan iti ayan dagiti pulis. O sige, ingkay nga ron ang pulisan. Tamapan tayo, nana. Adda nga agpaiso kapilya ditoy. Ken adda basit akalapaw iti asideg. Masirip ko tigang ganaet. Babaen iti diding abolo. Lampara ti silaw na. Ket ha? Pudno ka diti makitkita ka. Ni Jomar tigang ganaet. Siripag ti aramiden na. Ha? Agkarkararag. Idagkat ko ti lapayag ko iti diding. Tapno mangeg ko ti karkararag na. Diyos ko, ilisim ko matigayam ko ani Ramon iti anyaman na paggada. Silawam ti panunot na tapno agbalbaliw. Panawan na kumandag iti kakadwana. Ket agsubli iti gimong. Sapay ko matagkita kami. Napudno gayam ti gayim ko kanyak. Ibatik ti paltug ko dito ruara. Ket sumrekak iti ayan ni Jomar. Ito.
Lukataktiri daw ti kalabaw. Sino ka? Apay ngayon mo nagkaiti kalabaw ko. Siyak da ito'y, gayam. Mailiwak unay kan ka. Kunak no nalipatan nakkas gayam. Di ka pulos malipatan gayem. Uray na ginadayota. At dakalata dito'y pusok. Hanggang apaya sa balit isinurot mo adan na gayem. Sumuko ka langan. Ngam ti mapaltugan ka. Agbalbaliw ka kuman, gayem. Mapatgam ka di ti dawat kung agbalbaliw kan, gayem. Naladawon ti aming kanyak gayam. May sa akon awanted. Kat saanin ama ibabawi pa'y. Diyak kayat ti maibalod. Ngam, imbag no makulong lang ang makita da ka. Ngam ti mapaltugan ka. Dead or alive ti order da kan kagayam. Uray dead or alive. No sa anak nga agpakita katakwada. Awan mo't lang ti mapasamak. Pangasim. Sumuko ka langan. No sumuko ka, awan ti makaala iti reward nga impatong da iti ulom. Nagranata mo't dito'y kabakiran, gayam. Sumalugak ita iti patad. Taramidak ti maudi nga ibagbagak. Iso sumalugak. Taanawaan ka kuma iti plano mga raminan. Taimbagakon. Naladawon ti amin para kanyak. Awan ti maladaw. Basta agbabawi ka. Pakawanan na ka ti Diyos. Saan mo liplipatan nagiti talo arumbang abaliksam. Ket sidadaan ti Diyos sa mang pakawan kan ka. Basta napasnag ka. Anya day taatalo abalikas. Oh, Diyos ko. Pakawanan nak. Dagita tinabilag abaliksan ti may sama nagbasol. Ay, sige. Balik sakto. Inton madanon, gayam. Saan mo kuman nga itantan? Ita kuman gayam. Di tay ammo dagiti pasamak. Sige gayam. Umuna akon. Hi! Ya! Ya! Apay nga agburang itmutan ti kabalyo ti gayam ko. Kaslad da kinabutan ti kabalyo na. Natinagmutan ti gayam ko ti rangkes. Indakitaan! Darasak! Lumaban ka gayam! Napiksa ka! Di mo liplipatan ti imbagak at talo anabilag abalikas. Gayam! Gayam. Dara-dara ti ulom, Ramon. Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti gayam ko. Ramon, lumaban ka! Diyos ko. Pakawanan na. Ramon! Pangasim, lumaban ka. Agbyag ka pa itinaunday. Tapno may pakitam ti panagbalbaliw mo. Awanan ni Ramon. Nagsalungay ngayon ti kayam ko. Diyos ko. Iti maudi nga angas ni Ramon. Naibalikas na ti panagkindaw na iti pambangawan mo. Diyos ko. Awatan ko mato'y gayem ko. Di ta pagarayam. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti makalawas a seryetayo a napaulwan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kon computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.